Hai semua, kalian percaya gak sih kalau aku itu gak nyata loh? Karena yang nyata itu ya cuma manfaat dari dehumidifier dari Miss Life. Yap, bener banget. Karena yang cuma dijamin keasliannya ya manfaat dehumidifier dari Miss Life. Yang pertama, bisa menyerap kelembapan yang ada di ruangan. Terus nggak bikin ruangan bau apek juga. Jadi bisa mengurangi tumbuhnya jamur di dinding, atap, furnitur, atau barang elektronik kita. Oh ya, terus nih, kalau misalkan di ruangan ada pakaian atau handuk basah dan kita nyalain dehumidifier, pakaian atau handuk bisa kering juga loh tanpa meninggalkan bau yang gak sedap. Keren banget kan? Pokoknya dehumidifier ini bikin kita jadi lebih sehat. Apalagi yang punya alergi pernapasan atau kulit karena udara lembab. Pokoknya kamu harus check out sekarang.